Er det ondt, ikke? Hvor du sitter nu, Anna? Ja, faktisk, jeg kan bistå hente. Transport. Aber gib mir mit die LKW da rein. Ich mein, mit dem Schiff tät ich schaffen, gell, weil der flott is. Aber sieh doch. Transport ready. Die brauchen. Ja, dann probier's mal. Moving. So, saust ihn fort. An einen besseren Ort. Aber bei dem Tempo, gell, sind die gleich tot. Wahrscheinlich is gleich der Nebelwerfer, wie ein thermischer. Und, Mann, hast du was? Aha. Scheinbar geht das. Transport ready. Come on. Transport ready. Transport ready. Ja, bitte, mein Geschütz. Where to, sir? Pack's mal da her zum Absichern. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Bei der, den holt ma wieder drauf. Wann brauch ich noch? Transport ready. Artillery ready. Transport ready. Come on. Wobei, ich eingepackt. Artillery ready. Transport ready. Moving. Ja, der Volltrottel hat eingepackt. Transport ready. Come on. Der Victor. Artillery ready. Sie packt wie die Profis. So geht bald die Amerikaner. Transport ready. Come on. Artillery ready. Transport ready. Moving. Pass auf. Ja, gut, shit, Jobi. Yes. Und die Buschen da drin, auf die kannst scheißen, oder? Erst einmal. Transport ready. Oh Baby, er fühlt angesprochen. Artillery ready. Man weiß nicht warum. Transport ready. Transport. Ja, pass auf. Drei Kanonen gesichert. Und da steht bei uns, eine steht nur da oben. Where to, sir? Zur Sicherheit. Wobei die Brücke is. Where to, sir? Steht die da oben. Transport ready. Come on. Bei der Wederbänger. Sei bei der Umi. Und der Rest meiner Einheiten, die schicke ich dann hinten in Sieg. Und dann um die Kurven. Transport ready. Artillery ready. Oh, Baby. Der Nebelwerfer. Den LKW hat er verschrottet. Aber sie zogen um ihr Leben. Weiter, den hab ich gesperrt. Go, go, go! Und sie sind mit dahinter. Hinab in Seck. Weil der Plan war ja, die Stadt zu halten. Ready to attack! Noch halt es, gell? Na, könnte man, wart einmal. Ja gut, da kommen wir nicht rauf mit die Fahrzeuge. Any orders? Da könnte man eine Brücke bauen. Was sagt ihr dazu? Da die Brücke bauen und umsausen. Da müsste man das sichern. Weil ich glaub, da unten durch wird's kreislig. Yes, Commander. Come on, come on. Geh mir her, doch. Come on, come on. Ready to attack. Artillery ready. Yes, Commander. Wie schaut da drum aus? Sappers ready, sir. Bei der Reparaturfahrzeuge hab ich noch vier, oder? At your command. Sappers ready, sir. Der sollte ordentlich noch eine Brücke bauen. Commander? Come on, come on. Wenn die Luft rein ist. Any orders? Go, go, go. One moment, sir. Yes, sir. Come on, come on. Ready to attack! Hurry up! Bei der Knäblein. Hurry up! Ab ins Städtchen, das ist gemütlicher. Artillery ready. Bei der, wer ist er da? Pass auf, ich hab gesagt, Stadt halten. Die Straße kontrollieren. Welche Straße? Und da muss ich noch die Trucks in die Stadt exekutieren. Ja gut, die Trucks da hinten, oder? Wahrscheinlich. Aha, da ist er schon. Der Brückenbauspezialist. Und sieh doch. Go, go, go! Yes, let's do it. Und die Bomben sichern. Die Kanonen da. At your command. Commander, come on, come on. Die Luft rein da. Wahrscheinlich wieder. Im Moment noch. Artillery ready. Weiter einfach aus dem Weg, gell, bis du mich. Weil die paar Einheiten da drinnen, die krieg ich weg. Ready to attack! Go, go, go! Transport ready. Artillery ready. Let's go. Das is widder rum. Gibt da Probleme? Hier nie widder. Fire! Quick! Oh Gott. Ein Sturmsieger, das freut mich. Colonel. Let's go. Ja, da ein Sturmsieger, genau im Wald drin. Let's do it. Und kriegt en klar. Mit Granaten. Jawohl. Respekt, Burm. Ready to attack. Hurry up. Hey, weiter auf das Unterfangen. Ready to attack. Go, go, go! Sappers ready, sir. Ja, das Bruckerl steht ja schon. Hurry up. At your command. Go, go, go. Und da stand die Brücke. Yes, sir. Come on, come on. Ja, schau gleich mal noch, was los ist. Das hab ich gewusst, dass da noch steht. Yes, Commander. Maultier. Ready to attack. Ja, bist du ready? Quick. Ja, geh du mal doch. Commander? Come on, come on. Warte mal, wir schießen durch schon. Commander, quick. Fire. Oh Gott, schon wieder der kommt. Yes, sir. Let's go. Der Nebelwerfer. Eliminate them. Ey, Luder. Quick. Die wachsen aus drin. Yes, sir. Du, sag mal. Oh, God damn it, should have slept better last night. Das is eigentlich nicht die Karten vom ersten Level, kann das sei? Oder täuscht das? Ich mein schon, oder? Transport ready. Da warten Einheiten. Transport ready. Come on. Artillery ready. Und Sniper, du geiler Bengel. Wo siehst denn du? Ja gut, da kommt keiner, gell? Weil sie is. Aber sie könnten wahrscheinlich da drum stehen. Oh Mann, das gibt's nicht. Yes, Commander. Come on, come on. Quick. Ja, dort sausen sie rum. Hast du das gesehen? Come on, come on. Oha. Also, bumm, zusammenreißen. Dort drüben wird haarig. Artillery ready. Artillery ready. Artillery ready. Beilaub, die Kanone e bissel umpflanzen. Artillery ready. Ready to attack! Sappers ready, sir. Oder mechst du, mechst du von der Seit kimmen? Colonel, quick! Go, go, go! Yes, Commander. Quick! Quick! Tötet sie! Quick! Was war das? Granate von unten. Artillery ready. Beilaub, Burm, du mich schon. Yes, sir. Quick! Quick! Feuer! Come on, come on! Scheiße. Leider demoliert. Quick! Quick! Come on, come on! Quick! Quick! Artillery ready. Commander? Und die eine da, wo is er hingekommen? Come on, come on! Fire. Hey, Sniper, triffst du den? Und wie er trifft. Was mich nicht dauernd. Go, go, go! Commander? Da, da gesperrt. Come on, come on! Ja, rennen wieder durch, durch den Wald. Quick! Artillery ready. Das kommt der um. Normal schon, oder? Commander? Come on, come on! Quick! Come on, come on! Come on, come on! Quick! Also, da rum is gut, gell? Da is kein Schwand da oben. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Come on. Da bin ich in Jeep schon, wo ich hergekommen. Transport ready. Hab ich die davor schon gehabt? Na gut, ich Transport ready. Come on. Ja, die Jeeps. Vier da an die Front. Oder sind die jetzt gekommen? Transport ready. Moving. Transport ready. Das ist ein Jeep. Kommt der da mit? Transport ready. Das kann er schon, gell? Come on. Kann er das? Nein. Überforderten. Moving. Artillery ready. Yes, sir. Quick! Oh, yes, sir. Maj 'um idomi. Quick! Come on, come on! Ready to attack. Let's go. Transport ready. Ready to attack. Ready to attack! Transport ready. Artillery ready. Ready to attack. Oh, Freunde, jetzt kimmt er. Eliminate them. Ready to attack. Fire at will. Eliminate them. Let's go. Eliminate them. Sehr fix. Die Deppen haben keine Granaten. Transport ready. Artillery ready. Bedeutet, wir brauchen erstmal Yes, Commander. eine Kanone. Eigentlich. Was möchten die da? Artillery ready. Transport ready. Where to, sir? Ready to attack. Quick! Artillery ready. Pass auf, der Klump da, tu das weg. Das Kettenfahrzeug. 20 Millimeter Kanone. Wenn er noch e bissel weiter, kriegt er nicht ab. Artillery ready. Transport ready. Transport ready. Aim. Transport ready. Moving. Pumpe hinhalten, Feuer frei. Artillery ready. Hey, Nazis, schaut mal vorbei. Artillery ready. Ich bin schon da mit der Kanone. Ready to attack. Quick! Yes, sir. Quick! Come on, come on! Quick! Yes, sir. Commander? Wer ist gleich hier? Come on, come on! Quick! Quick! Fire at will. Oh Mann, es geht so los. Artillery ready. Wie schaut's aus, wir fahren rum. Ein Panther? Du Heiliger. Colonel. Aber da hinten kann man nicht wurscht, oder? Let's do it. Hurry up! Scheiß auf den Panther. Let's go. Ich mein, um den kimmt er eh nicht. Artillery ready. Und der Knabe da, was möchten die da? Ready to attack. Yes, sir. Quick! Transport ready. Moving. Und der Typ des Vertrauens, ja, pass auf. Der Frontflitzer. Moving. So, also mit Waffe. Artillery ready. Transport ready. Und, wer schießt da? Moving. Artillery ready. Bei der, wer müsste? Ready to attack. Yes, Commander. Also, ihr schießt. Artillery ready. Die e bissje näher bringe. Aim. Dann kann die oben ballern. Jetzt is ein Mann. Artillery ready. Artillery ready. Transport ready. Wo bist du? Ja, da war ich gesäubert. Nach Art des Hauses. Come on. Oh, guck, guck. Da sin mer. Come on. Moving. Oha. Moving. Come on. Und das Kettenfahrzeug, wo du immer. Artillery ready. Transport ready. Aber bumm, ich sag dir eins, wir sind durch. Moving. Transport ready. Weil die sind mit gesichert, oder? Wenn die kommen, dann kriegen sie nicht ab. Ihr seht der ganze Krempel da hinten. Noch drum. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Der Transport. Ja, pass auf. Come on. Jetzt mal ein bisschen vierer. Weil wenn die Arbeiter von die kreuzen quer umeinander, wie die Dörmischen. Und meisten von dann ins Verderben. Artillery ready. Ready to attack. Transport ready. At your command. Go, go, go. Transport ready. Moving. Transport ready. Weil die Kanone, die nimmt man mit. Transport ready. Transport ready. Weil die Buben sind drüben. Come on. Transport ready. Moving. Transport ready. Come on. Come on, baby. Transport ready. Bei die Buben. Come on. Gleich hinterher. At your command. Und die Reparaturbereitschaft drum. Go, go, go. Und hier, wir sind extra unten. Ja, nein, an der Front. Transport ready. Wo bist du? Transport ready. Go, go, go. Du gerätst um, du. Transport ready. Come on. Any orders? Hab ich schon gesehen, damit die passt. Dann sausen die ins Verderben. Yes. Go, go, go! Un do hat er gemeint, die Straße sichern. Aber welche Straße? Sappers ready, sir. Welche net do? Hurry up. At your command. Hurry up. Go, go, go. Un wart emal, nu hinten rum, net, gell? Come on. Do gibt's den gepflegten amerikanischen Arschtritt. Transport ready. Moving. Transport ready. Bei meine Geschütze. Come on. Do e bissje verteilen, gell? Wir haben's, Freunde, jawohl.